Is fein chur gréasáin sulchlúiste I Adobe Spark. Is féidir le múntóir agus stáiltaí úsáid chun graficí sosialta, leithne gréasáin agus físeán cheara a chruthú. Tá chun Adobe Spark video a nucha san íseán teagas gur lína so. Dús déanamh sin nucha ar hampla de obairdáilta a réitíoch leis an uirliscíideachsa chun na féidireachtaí a bhaineann leis a éasrú. Is bailach úntacé Adobe Spark video do galtaí an méid atá fálamha go a haspáint agus a roinnt. Tugann sé anna eisdóibh aiseolalas formacha cháilt ó na múntóir mar dhealúir seo chomá. Tróíonn aiseolalas san sáid seo na daltaí chun agur thóirchta dhéanamh agus cuireann sé lena go fálamha. A nús ar san cuireann Adobe Spark video ar chumas múntóirí láthróirchtaí tarntacha a chruthú go héasca, agus iad úsáid le daltaí lo atá lasmuid in seo mar ranga. Is riimi sin is chun a hosní míad amach le Adobe Spark video. Dús begaring dulgadíon si gréasáin spark.adobe.com agus breúar Get Started Now. An san tagan an scólan do gála isteach níos agus cuirtar cúpla rá ar fáildom. Má tá contas múntóir nó láilta agam is féilim sinú isteach an sa ar dheis. Cuirtar roinnt rán ar fáildom ar héobh na láimhe clé chomá Lennon or reacher chlorú le chaid chuntas Adobe Spark séar an eisce, nó lennon tar aich le chuntas Google má tá ceanna gom. Táim le gáilte isteach sa sif gréasáin Adobe Spark inis agus bháilm tionstal nua a chruthú. Mar sin brachach mé go dtí borann scoileáin agus ar chvé go dtí an canapa Create a Project. An san caitheach mé scrollál síos go dtí video. Bhí frí for déim ar bhaile mé íseán a réamh animnú agus níor bhaile mé sin a dhéanamh. Mar sin ní bhachaach mé leis. Sparktar mé an san chun template scéile ranú. Is félim ceantas an template réimhíonn ar ranú ón agsúlacht atá ar fáil, nó is félim tosnú ó bhain agus déantacha mé é sin inis. Tagan an bríomhscoileáin níos an san, ala bhógaich mé an chuir láthransa agus mar tá le feiscintansa tá sé fíormas a chuúsáid. Dá bhór sa bhíon anóthir go deo ar Adobe Spark video I meas daltaí agus múntóirí chun láthróireachtaí úntacha áireach a chruthú. Ní gá breúar an deile bhín leis an timpeall móide chun mean agsúla chuir leis an gcuir láthair. Is féidir físeán, takes, greengraph agus gelahíine a chuir leis. Hí san saig an man cím gelahín an microfón chomá a ligand an trochttarach a chuir leis. Halas go chúna is féidir clog beag a eiscint. Le rionte sin an méid ama a bheith an sleanán ar an scáileáin le lingan chuir láthair. Is féidir mé sin athrú go héasca trí bhrúar agus an marcóir tharang siar nó a bhrú ar aich. Go bra, tá snómíid, ba bhalam greengraph a chuir isteach mar chúlra ar mar chleann an tedal. Níl a déanamh agam ar breúar fóto agus tagan rauchláir níos an sa ar thaobh na láimhe deise. Is féidir leis nasca le mo chuntas Dropbox le mo greengraph Google agus le mo Google Drive. Is féidir greengraph séar an eis go háilt nó is féidir ceann mo chuid féin a úslódóil ó mo riomhre. As spáin hiich mé de greengraph atá séar an eis genis. Irtar orm ochrachail a chuir isteach. Tá sé gceiste go mo chuir láthair a chruthú mar dhealúir an nalamh. Mar sin tám chun galbh a chuir isteach mar ochrachail. Scrollím síos go dtí go gím íomhá is míl na mar anú. Cuirtar seach sa chúradamsa an sannaí, agus luchas mé faointe na híomhá sa atá séar chlóbceart ar an sleanán creidmheasa. An san chun me head le chuir leis brúthaigh mé ar an mód a ríist. Dr. Rowdam takes no delvíine a chuir leis. Ranóigh mé takes agus chuirthaigh mé an focail galbhéisteach. Tá takes ábhainn beag an san, mar sin brúthaigh mé ar an tímóide chun méid an takes a bhéadú. Agus sin é, tá mo chleanán tedal déanta. Chuir mé sleanán nua leis an gcuir láthair inis. Chun é sin a dhéanamh beag chum teach den ús an sa ar thaobh na láimhe clé go dtí bun an scáileáin
agus brú ar an gnapa móide. Tá an slán nua níos agus tugtar rá mandam le chuiristeach. An uairsa tá spáinach mé chun is físeán a chuiristeach. Má bhrúmar íseán nasctar le mar riomhre agus is féidir am scroláil síos agus an físeán is mílam a chuiristeach a ranú. An san tagan an teagar thór físe in site aníos. Ligann sé siadlam an chud an íseán a hastíú a chuiristeach a ranú. Tám chun an chuidsa a ranú. Chodú agus a bhrú mar saomh ó le bhísear an físeán agus cuairtear isteach sa chuir láthair dá mé. Go bra, chuirch an físeán isteachtam. Tám chun téacs a chuir le ma íseán inis tríd an gnapa móide bhrú. Muna das déanúm go méid an téacs a lár is félam teach an áil agus legan amach eile a ranú. Tá téacs óhar níos ísle a cheansa. Is félam péad is mílam a haspáintear an scáilán a chlóisríomh isteach. Agus chuirfar sin isteachtam. Arís is félam an téacs in ghéanamh óhar níos lú má cheafan ghfuil sé rómhór ar an scáilán. Rás ar fad, inis chuirmí slánán nua le chéile. Rachaigh mé síos go dtí an cúna ag ban an scáilán ar thaobh na láimhe clé agus brúchaigh mé ar an gnapa móide. An uairsa ba bhfuil am leagan nuach nua. Bám chun split screen a ranú agus screen craft a chuiristeach ar thaobh bhain den scáilán. An uairsa tóchaigh mé ceann ó mar riomhre. Mar sin rachaigh mé arás go dtí an príomhráil chlár ríist. Brúchaigh mé ar upload fótó agus ranóigh mé íbhá a thábháil mé ar an riomhre níos glúthe. Tám chun an íbhásta a ranú agus táim chun téacs a chuiristeach leis an íbhá. Go díl ar fad agus is féad le an téacs an íanamh óhar níos mó chomá más mílam. Ceart glór, tugann sé seo le fistam go mbeidh an téacs le feiscintear an scáilán ar feadh ceithre second. Beidir go mbeidh an tríofa san bígáin ruada. Táim tar éis sin ísliú go dtí 3 second. Teastíanú a chinú fós go mbeidh golóir aimid ar an fórta féchintear an íbhá agus an téacs ar an scáilán léamh. Go bra, crochaigh mé slánán nua inis agus nuair sa tá chun deilmhí na chuiristeachan. Tá clú agus cáil ar ordáglas na Gailge agus ba bhaile sin na haspáint. Mar sin déanach mé cuardach ar an bhopal cathedral agus tucha go lán deilmhíní saoú chomhceart a níos ar an scáilán. Ranóigh mé an ceanna ar inas fearr den méid a bheith le rágam. An ceann sa. An san chuirg mé roiint tráchtach sa leis an slánán. Chun é sin a dhéanamh ní gád amach brúar an slánán, brúar an microfón, mar rá focail a rá agus ma bhéar ardú nuair atá an críochnathe. There is a famous cathedral in the heart of Galway City. Mar a thugtar le fisansa nuair a chur an tráchtach leis an slánán ar bhrófar únú an slánán chun é bhaisteáil. Go bra, beidh sé sin le feiscint ar feadh ceithre second. Inis, chuirfeadh mé tráchtach leis an slánán sa chomá. Léigh mé an téacs atá ar an scáilán agus déadach sé an bheith anna óisiúil dó siúd a éige gur an gur láir sa agus leagadh war gurthu. Galway is a busy, vibrant city in the west of Ireland. Agus arís an túniu chun é sin a bhaisteáil. Is féidir lom cúpla a eile a dhéanamh le cinntiú go mbeidh an cairí láthair có tarraingteach agus is féidir. Ar dtíobs is féidir lom téma a ranú. Má bhrú mar tím tucha roinnt na níos an sa ar thaobh na láimhe deise agus is féidir lom mar rá téma a fiocha. Ligean golóir dus na téimí dom paléad dahanna a ranú le húsáid chomá. Ar deire is féadlam ceola chuiristeach mar úmraíonn tacha. Dar nó is féadlam é seo a bhuacha mar a bhfuil ceola teastáilú. As go dainn is féadlam an úm a ardú nó íslú. Is féadlam brúar an móide beag sa chun sampla an cheola chluisteáil le cinntiú ggólam sásta leis. Is tá sé sin go bra mar sin brúthaigh mé agus cuirfar isteach ar mar chuir láthair é. Nis, leis an gceol, an téma, leagnacha amach agsúla agus go leor man chuirtha leis an gur láthair agam, tá sin am do mríomhar go chuirtear, le cinntiú ggólam sásta leis an méid atá crutha agam.
Chun é sin a dhéanamh téim síos go dtí bunan scáileáin ar thaobh na láimh clé agus brúm ar plé. Galway is a busy, vibrant city in the west of Ireland. There is a famous cathedral in the heart of Galway city. Nuair atá sósta leis an tionscadal is féidir an dul dí bor an scáileáin agus é roiint ar gálaí agsúla. Ar an gcéadal síos is féidir am íslódála dhéanamh trí download a bhrú agus sábháil for an físeán ar an riomh rhythm. I ráir sin is féidir an físeán a roiint trí an bhaid a bhrú, má tá físeánach rathú ag dalta is bailach chúntaach é seo chun chuir thuirtal an bhúntar bheith mar chuir bethúir an tionscadal ans gur féidir leis nó lé easolalas a choláthairt an dalta. Is féidir an tionscadal ailsiú chomá. Chun é seo dhéanamh tá gom tedal an tionscadal ar dús, agus ranú an chaisgóir chuí. Sa chása buineann sé le cuasaí rachis. An son tá chun áithreoir í ranú mar ní heastíonú an go léirú for animal dalta leis an tionscadal. Tá chun get nóas trí ranú freisin mar ní heastíonú an go mbeadh an tionscadal le feiscint ar thaobh gréadán Adobe Spark. Nuair atá sé sin déanta gom chuchuig mé nasc. Nuair tá nasc cruthaithe gom is fuair sé a chópáil agus a roinnt. Más dalta mé is féidir le mé heola a riomhast chuig seola riomhast ibre mo bhún tóra. Más dalta mé agus má thug mo bhún tóra an chuir láthair salt domna díanamh mar hasc leis stig Google Classroom is féidir an chuir láthair a chuiristeach go dtíreach tríd an ardán san. Ní le déanamh agam ach breúir Google Classroom an ran cuí ranú agus an tasca éiríonn an chuir láthair a ranú chun é a chuiristeachchan. Más múntar mé agus má heastíonú an chuir láthair sa a roinnt le daltaí atá ag tuair fan gínealm nó atá ag géirí teacht ar chin ar chúiséig an deile is féidir an breúir an bed. An san is féidir le an cóil leba sa úsáid chun é a chur a fáil in áisiir le ar thaobh gréasáin na scala agus beidh siad a rá ag na daltaí teachtar ón mbaile.